Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ та ногӕй равзардзысты, базилын кӕмӕ хъӕуы, уыцы ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон проект райдайдзӕн мартъийы. Объекттыл схъӕлӕс кӕнын уыдзӕн сӕрмагонд сайты онлайн хуызы. Дизайн-макеттӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон информаци хъусын кӕндзысты дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмӕ блогертӕ социалон хызӕгты. Регионы разамынды центры кусджытӕ ӕппынӕдзух цӕст дарынц адӕмы риссагдӕр фарстатӕм ӕмӕ курдиӕттӕм. Уымӕ гӕсгӕ сарӕзтой, аив кӕнын цы ӕхсӕнадон бынӕттӕ хъӕуы, уыдоны хыгъд. Ӕнцадысты адӕмы курдиӕттыл.